Sound. Good evening, folks. Maayong gabi sa tanan nga talanaw, nagapalamati sa buong gabi sa isa na naman ka-edisyon sa live stream sa Hubon kami para sa aton mga kasimanwa, hindi lang diri sa probinsya kag sa siyudad sang Iloilo, kundi sa bilog nga pungsod Pilipinas kag sa kalibutan. Nagapalamati ang aton nga mga amigo sa Chicago kanang Chito Makatual, okay, sa New Jersey si Romy Del Prado, okay, sa California aton nga mga kauturan dito, and ay Ando Blanca Flor, si Mito Berha, si Jeffrey Villanueva, kay Rogie Ibanez. Maayong aga sa inyo da. Kag maayong gabi diri sa aton mga nagapalamati sa Fort San Pedro Drive-In. Every Sunday we do a live stream program here to reach out to our kasimanwas sa nakalain-lain nga parte sa Pilipinas kag sa kalibutan. Okay. And we do 3 sets of performers, okay? Kada aton nga live stream. Okay. Ginapasalamatan ginamon si Mr. and Mrs. Abellana, okay, sa pagpagamit nila kag pausad nila sa Fort San Pedro Drive-In bilang host sa amon nga programa sa live stream. Okay. And of course, before anything else, we'd like to greet our friends who have helped us. Amon nga mga nagbululig sa aton nga mga musikero kaysa pag-umpisa sang pandemic sang March, waay na sang mga tukar sa nagkalailain ng mga restaurants kag bar diri sa siyudad sang Iloilo. So nadulaan ang aton musikero sang ila pa lang buyan. Kag paagi sining live stream batong kita sa mga bulig sa aton mga sponsors, okay, labi na gid sa more electric and power company, kay Mr. Mariano Araneta Jr., kay Congressman BJ Biron, okay, kay Chito mismo Makatual, kay Jan Alba, bigid namon kamo si Elmer Lacnet Bidia, tapos ang mga amigo, sang friends of Hubon, na naghatag man sang ilang bulig. Ini gin panagtag naton sa aton mga musikero pagi sa paghatag sa ila sa mga food packs, mga medical supplies like face masks and face shields and alcohol. No?
kag mga vitamins. And of course, subong gabi, okay, ang aton unang magtukar o mag-amba sa inyo, pailiwan si Patrick John Ilapad. Okay? Isa ni siya ka solo artist, no? Acoustic solo artist nga nagpasundayag sa naglain-lain man di nga mga lugar diri sa Iloilo sang pwede pa kami katukar. Okay. So without much ado, ladies and gentlemen, please welcome Patrick John. Yes, thank you, Press Pubs. And I'd like to welcome each and everyone here tonight at our event brought to you by Hubon kami ng mga Ilonggong Musikero. And I would like to thank Mr. and Mrs. Savillana for having us here this evening for hosting this event. Thank you so much. And for those sa ating mga sponsors na patuloy na sumusuporta sa ating mga Ilonggo musicians, thank you so much. And please support Ilonggo music. So this time, yung i-play ko po ngayon are my original songs. So I hope you like the songs that I prepared for this evening. Pare, nasan ka na? Andito na ang barkada. Ang baso ay umiikot na. Sabi at hinihintay ka. Rock and roll hanggang umaga, kasama ang buong tropa. Bukas na lang papansinin, problema ay lilipas din. Yeah! Mare, pasensya ka na. Si pare, hiramin ko muna. Kailangan lang niyang ipahinga. Sa bunganga mo ang kanyang tenga. Rock and roll hanggang umaga, kasama ang buong tropa. Bukas na lang papansinin, problema ay lilipas din. Yeah. Kailangan lang naming magsaya, sumabay na sa kanta. Rock and roll hanggang umaga, kasama ang buong tropa. Bukas na lang papansinin, problema ay lilipas din. Yes, thank you so much. Something there, original song.